ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, maisilamu mawatwaniya, mashujaa, randzi ndo usiku wa djana, wandru wadjo wapata siwa hundru waremwe ya mzimba pale, ni Ibulisa. Rirenge yapvo razundriya. Sha haina mwanadamu mwendza akili, dja zinu zo hudja yo uredjeyi hafikiri, hadjuzisa masuala. Ezi ndazi, eza djiri hindri, esha tsongeza hindri. من أين وإلى أين؟ Eba ni zindzila nda engarendo nda. Apvo ilo suala yaka ulazimu haina mndru mkomori yadjuzise le suala ilo muhimu kabisa kabisa. Montsi. Eza pvili, usiku wa djana pvwadjiri accident ndziro, ikayao pvwafariki wandru, amina mdjomba wangu yaka pvo mengoni mwa wandru wa angamia pvo waduzuha. Mwenyezi Mungu ngudjo rehemu, owahafa ngambe ho mhono wa tanga. Harumwa ele bavu la Dimani, eze famille, rambe اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. وأدخلهم الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب. Mwenyezi Mungu nadjaanliye nyi wandru mwahundrana no mswiba unu, mhundrane na furaha, yamswibirisheni, faj'a, surprise inu, Mwenyezi Mungu adjaanliye, djeri yone surprise waridjo wonana nao harumwa embepvo, wakati Mwenyezi Mungu adjo uritamani, Allahumma amina. Yabe unono owaranganyiha harumwa ntsi, enge tsi ndizo ritsungo zamba pvanu, ليلا ونهارا, haina wakati rizambao, kaulazimu ike ene leila lenu itsamba zo mabareni pia. Tsizamba, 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 sha nunga wandru wadungu amba sha hangu ndo ulapviza, sha hangu ndo djau, sha ukwarenge ze fikira. Usiku wa juzi tsionesa e première vidéo yahangu, naifanya Facebook, ikayao tsionesa enamna entsi yahangu. Iyo raha madagazo edjaulwa. Tsitimize misomo yahangu 2009, 2010. Tsende Komori tsidja Farantsa, basi usiku nakauhandisa direct handani. Nionese ze fikira zahangu uhusu entsi yahangu. Ikaya fin de ce novembre 2017. Ngamwona warandzo wakati natimizo misomo, 2011, 2012, 2013, 2014, hata ngena kaudja nifanye, nionese. Yapvo emana naka ufanya izo, tsikahandza nidjo tsaha inu inde vidéo yahangu namwangalie date nakaza pvanu, le 30 novembre 2017. Première vidéo naifanya, 30 novembre 2017. E vidéo iyo tsika urongoa dje, e tsika uonesa ndrongo ndazipvi. بسم الله الرحمن الرحيم. Inde vidéo ya mwando yahangu. الحمد لله الواحد القهار، العلي الجبار، العزيز الغفار. Tsika hamba pvi, tsika urongoa hamba pvi. Na tartibu. Ili uparwa sisi, ulodja Bashar mujirimu, ulodja Haftari wo Libi. Amba, damu geru leo, kana ula mba inu kudjwantsa djenda tuze. Tsionesa e agriculture, tsionesa e pêche, tsionesa éducation. Eze ndrongo izo pia tsika uzonesa ndzima ha ndzima, tsika na stylo tsizandziha. Tsi proposer ze ndrongo izo pia. Nionese ze hazi ya administration Komori, eze absence, eze retard na izo pia. Tsizonesa. Diaspora haina ntsi. Wanu walo zao wana. Wana kwatsudjua tandole. Fanya na hindri. Ze ndrongo izo pia tsizonesa. Sha pvanu emana nirongoao enamna inu. Ndapvo, haina mndru yaishiya yapvo hadjibiwa. Iyo nde vidéo ya mwando, iyo wendji kwatsudjua hindri nufanana na hindri. Sha pvanu emana yanirongoao enamna inu, nde situation riwonao. Halafu, tsi hali pvanu tsikale mi na shemedji wangu, niko umwandza, Mwenyezi Mungu yadjo humtukuza, yadjo humbarikisha, yamnike umuri mle upara Muhammad Shayeuha Muriba, yalole mwanamshe hangu, Fatima. Hanambia ukana bo Faha, ana kazi mi tsila wa hurongoza, pvanu mimi tsalisa siasa randzo wakati wa mndru djaye. Pvanu ngapvo wandru wadjo udja wahulapvize no ili wapvo warali kumi ho Azali. Ngapvo wandru wadjo udja wahulapvize ha jalousie. Ngapvo wandru wadjo udja wahulapvize no ili wadjibu wadjo amba wendo pvi udjubula ni fahari. No ili wadjulwa. Kuka radhi, ba Mnyezi Mngu haisa hahurambusa, o wandru ngwahudjuwa na izo zontsi pia. E motro hama ndola, ola upara tsi Muhammad Alamoni, tsidjali minu yomu, ola motro pvo ikayao, Wadani haulwawa. Oda mi ndo wambo, Wadani havundzilwa, vundzilwa, pvo Goba Dju, harumwa madamano. Hatsulwa ze nguo havuriziwa. Wo ambassadeur, wo mndru mtukufu yalawa harumwa mdji wa Mbeni, mongoni mwa wastaarabu. Wo nde président wahe parti Rifaidi. Bahi Wadani, hahundrana ne ze ndrongoo izo, e motro ola, kadjatso kondane ya ukana Zuki watru waulwawa. Kadjamba ndrongoo. Eza djiri hindri tsena. Idja Mbeni ridja riuliliwa. Rirendwa tsi hindru. Risidjiniwa. E motro uwo nge yapvo katsina ndrongoo ya zamba. Hatsodazi. Halafu hindri. E motro uwo, Mamadou harengwa harendwa zila, kadjamba ndrongoo. Faina haulwawa, kadjamba ndrongoo. E motro uwo, hende hakaushiya Mbeni, ngutsolapviza Mbeni, bari, hari tsi djido mndru ndo mze abudu, amba ngwadjo communiquer mba hazi. Hatubiya wa Mbeni, wa Mamadou wakapvo. Yaina hali Mamadou wakapvo. Docteur Hamidou Karihila, wakaya apvo piya, ze Kamari Zamani, Mohamed Shafiu Ben Sharafa, Mwanaisha Sufi Djala, o watukufu piya, ze Abdillahi Mbaye wahe, ya Mahame kapvatsi mndru ono Kazali, ye mwema ikatsi nda utsola amba wao wakapvo, ngwandzo ufanise. Ele katili la Azali ulifanise no watukufu wa Mbeni. Sha mbe senda amba ngudjo nikomba hindru, au ngudjo rengwa mba hazini kadjarengwa, hadja nguishiyo négociateur yo dunga e mtukufu wa Docteur Shami, yo mlapviza, kadja paro mziya, ze Mbeni lite na izo piya. Basi juzi, hadjuwa uka Madjakazi waulawa kadjamba ndrongoo, hadjuwa uka Musilimu waulawa kadjamba ndrongoo, hadjuwa uka, wao piya waulawa kadja paro ndrongoo. Halafu pvwenda tsini kwa hindru ha Azali, yatsodjuwa hwenda, yatsodjuwa hudja. Mbapvi za ministri za Mbeni, zatolwa, hatsodjana Maria randzi, Hikima haulwawa haina usiku. Hikima, Hikima, Hikima. Pvale mana yasubuti tsena yambao Hikima. Ndapvo Hikima yaulwawa ni mndru mumwadja. Hadja wendo triya problème yahusu e ya Mahame ne Mbeni. Wandzo ikede mwenye Mbeni yende uidéfendre. Na apvo Mbeni waulwawa, wauliliwa, wafungiwa, kapvatsi ndrongoo zatsuwa hundra, ze ministre Hassan Athumani, watuku, wao piya wa mdji wa Mbeni, kadja paro kana hadja. Hadja ngwandzo yadjulwa, hadja rende havatara. Mtsudjuwa wendo benda mnika djuba ya nkulitsiyo. Hadja ngudjibiya zo ka wewe upaza marahoni. Ela rife kadoro ngwe namna iyo. We daba wewe. Hari tsi vumbuwa. E mwana mshe nda hiba ze voti, hari, wao piya, wao imana lo, wala ngutabiho, wala ngena djau djau. Wodo utabiho wewe. Au ka mimi, juzi warumishi ha 12 millions. Apvo ngamwandzo ni ukorije ukana, inge we mwanadamu, udjo défendre mwananyaho Docteur Shami. Sha kudjadjo mdéfendre, uka mtru ashioni nyontsi piya, kuna uparo djo utomba diplôme pvanu wambe ukana tsisomo université, nasome ya tsa inu, tsitimizi djau, mi ufanya djau. Sha udjanga we yapvo, ngwandzo ikode mwenye Mbeni, usubuti uka urongowa kila bajuzi. Wambe ukana, e mndru muhimu udjo tambisha Azali nge prison. Allah ya damu ola ka utambisha Azali swafi. Kapvo wandru yapvo, ntsodjo wavumbuwa sidjo ulwa wafu. Fikiri, Azali kadjadjwandza Kamari Zamani. Kadjadjwandza dobi Karihila ya mredjei. Azali ngapvo wandru waroha rudi ya waredjesa, ya wahula, ya fanya djau. Wao piya watukufu wa Mbeni wao, wao ngwa déranger wa Azali. Ngudjuwa Azali hapvuwa wao, wadunga wao, wadje wafariye Mamadu na wao hata. Apvo nge, eka ngedjo utsongeza univumbuwa Azali ya upvemba hindru ule dja Idirisa, ba ngono Idirisa Madjamvi, yo univumbuwa. Otsofanya direct mbili ndraru za univumbuwa, emi nde na uwa. Mwana Hikima, pvoko, wende atsongeza wanenge mwana Hikima mbese kadjaulwa, wapvo basi, udjoka ubaki wa Azali kudjadjo undra ndrongoo. Udja undjiya ngwandzo ike ngu défendre Mbeni, Mbeni, wallah, hata wallah, tsikana mina, tsika harumwa daho la mwadja da mina watukufu wa Mbeni. Lebe ya Lamba Sharifu, eze Abdul Bar, ho watukufu wa Mbeni, rika uhadisi rihundre valeur hauka wa Mbeni, ze Shafu Ben Sharaf, eze Docteur Karihila na upiya, wadzadze wa Mbeni, wababa wa Mbeni, e maulama wa Mbeni, wa unistehi, djapvo kami wastehi. Watukufu wa Mbeni, wa unistehi, halafu lelo, tsedja bari mwana Hikima ula wangu wandzo udjula ike wewe défenseur wa husu e ville ya Mbeni. E mana Mbeni djo ukaya itukuziwa ndapvo, ya Mahame ne midji ndro djo ka. Ntsina udjuwa wamba ngami Ikoni, niterese mde mkazi Serehini, Mbashile, Vuvuni na izo piya. Ifo Ikoni wastehi midji mititi, ye midji mititi wastehi midji mihuu. Hau wandru wastehilane. Yo nde différence yangu nawe. Apvo nge, e mwana nyo Docteur Shami. Yatukuza entsi yahatru, yatukuza Hamahame, yatukuza Mbeni. Hadungu la pvo ngotsotomola mana ni kudja paro dja wavumbuwa mndru ya mlapviza. Mdja mtru wa mndro yapvo mbenye wele lapitali kudja djiba usoba hamba ngutsuka unikwa mbahazi. Leo kudja nikwe mbahazi, ngwandzo ike wende mwenye Mbeni. Wandru ulawa hafa piya kudja paro défendre. Halafu ngwamukana pvane mana nirongoa we namna inu niambao za marahoni nilapvizao ndapvo yaka ngamwandzo lise Komori ngamina problème psychologique. Wodo ulo daba wewe. Oyo djana ukahula leo utanga bojao. Enge unda una ngari ya défendre mwana Faina uwo mwa Hamahame. Mimi différence yangu nawe tsi défendre mwa Hamahame, tsi défendre mu Mbeni, ra mali, ra nvu, ra fikira. Wewe nga, sisi kana kubali nda poza nyumbani mavala, pvala ngazi kiapa sangu défendre na uka Azali, juzi wandru piya uka udolema, watoto wa Mbeni piya wazamba. Apvo nge rantsi, bapvo ntsoka handzani hwambiye ukana, enda renge mba djuba wende wahentsi, au ufanye dja Azali. Ha, dje ido kama apvo ye mndru wa sharia ngwadzo, wandru piya wa Mbeni ngwadjuwao. E mwananyaho swaba wa Sumani. Hashimu watru wa Mnungu wa mwadja nao piya ngwawaniliyao mkobwa dzima ne amani no usalama, pvaho ngwadjo ike ngofanyo funvu ndo amba dja udja. Utsidje utro mdji wa Mbeni harumwa problème, ba uwo, o wawaniliyao ngwadjulwao. Eze Mohamed Shafiu Ben Sharafa, eze Kamari Zamani, eze Mohamed Ali Swalihi, eze Ahmad Athumani, eze, wao piya, watukufu, eze Docteur Shami, eze bila, wandru watukufu, walona sheo, walona hitswa, wa Mbeni wao ngwanistehiyo. Hauka waniwono ya ukana, ra fikira, ra mali, ra nvu, ra izo mi tsi ndo wa trahisi. Tsi ra foto tsalinu ni bwana Tsoido, tsi djihali di dari duru. Tsalinu. Tsailo. Eda renge mba jile, mba djuba ngwandzo ike mndru mdzima, dja ina kata djange yapvo ngutsose kuwa, yatsuna zerenda, tsu, tsu. Apvo nge tawa wende zaho, utodjo ndatsa wakati. Tawa wende zaho, ba, fanye directeur. Uwo ngena problème uwo mndru kadode. Sha wewe kutsude yo, o wa wandru hifa. Kutsude yo wafira wandru, kutsude yo watsindzo wandru, kutsude yo, o wafunga imwana nyo Docteur Ahmed, halafu usubuti wambe ukana. Eka apvo ngwandzo wambe wa Mbeni piya, wa Hamahame piya, ngwao wajinga, de mana Azali yatsu wafunga. Kutsana ka, ngwandzo ike wapvo wode opoza wa wewe. Tawa wadi wende zaho na tsu vantara. Eda zaho. Tawa wende zaho ba, eda uzise Zainudini, uzise Sharibini, ba ngwao iho piya ngwadjuwa ukafa haraja Miswiri. Hadja hari hundru Miswiri no hadja apvo harari yatimize misomo yahe handja université, asoma hadja académie, asoma ende zahe. Ntsu wambe izo asoma. Uletso uvantara, no ulaba. Beze Nuru Halidi watukufu wahe Hamahame piya, ra mwadja ra irumbili, ra o piya unistehi. Hauka ngwaniwonao, e engagement hangu, ngapvo niwasomesao, ngapvo niwandzanisa, ngapvo niwalozao, ngapvo niwasaidiyao. Wandru wendji wa wasomao ze, pvondze yapvo niwasaidiyao mapesa. Hauka, e namna natambiha, ntsuandza wanama watambiha. Ngapvo walo wawade niwasaidiyao. Ngapvo wamba ntsido hamba. Sha iyo ngamwandzo nose kana, na mweleza ni banyi, wenyi tsi sawa nami. Wenyi tsi sawa nami, urentsi. Beke tsi dja Mbeni. Haina mtukufu mu Mbeni kundju. Mbeni wa ulo wa wafu. Tsi ndo mengoni mwa wandru wa mwando rakana utungu rakane rashi, raka ulani ze ndrongoo za djeri. O, udaza, o, uka upande wa wandru wadji. Awonese ze video zahe tarehi, zaka uonesa. Ba mi ngamina zangu yao. Djewiri no utabasamu, ba, nganzi yade wangali, ba, fari, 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 no, no, djewiri. Eba nukutsuono wa wandru wahifa, no wafunga wa wandru, no zengo zile shanga zo ikengwa zo utula. Rantse uvantara wende zaho. Tawa wende zaho, bo, tsidjali mini yombo, tsidjali, bo, wende zaho. Tawa hari. Aya, ngamwambweza tsongeza, ba izo nde zilo muhimu. Sha iyo ntsuka ndzani mwambiye ya ukana, bake mba place yahaho, mtwashoni mwende mwasome, baadi eke ngwandzo udje rifanye débat pvanu ngamwandzo unambiye isho wasoma. Hakuna kutsina, kuna ubala hindru. Awo wandru wambe, oh, la, toto. Wandru kwa wandru watsusoma pa hindru, watsubala ta pa kartena baruke tsoka yontsi. Be mi tsionesa. Owalo mwa aéroport ngwaonao, owalo wao, yo piya, ngwadjuwao. Tsike ufanyise darasa zangu yapvo. Zendze ike hari, amdjobuliya mndru yauwe mndru yafe yafunge mndru yahibe mndru yafire mndru. Halafu ike yafunja ndo mvumbu wandru. Hayi, ike we mnafiki wotsi nda mimi, tsi mnafiki mimi. Halafu yapvo ngutsuka udja urentso wauwa no wafunga no wahiba, to ndo ntesa shari bo dabela matsi. Ngamdjo lapvisa, ina, ido ntsuka ndzani lapvisa. Aye urenge ze aya za djo mfaidisha, hazifasiri, hado lapvisa, hado fanya chao, hado amba chao, hado amba chao. Rantso ulaba. Benge ukana ndrongo ohanyu, wanasho, walo Mbeni, kwadjadja wa ula wa hafapvo, owasa wa violeo, owasa wa eze nyumba zao za tomdo, eze tabu zao za hibu. Ewa amba ndrongo hindri, wakati, ukoda mina, o wandru wa Hamahame, wandru wadji, dera kawanili, o mdji wa Mbeni. Fenga zeda fanye direct, ipvalo, ela rife kado lapvisa. Ela rifungu kudjo ma ndrongo za duru, na ndrongo za heyo. Mimi ngamdjo lapvisa, parce que ngamielewa. O udziro wa mndru ya rahitswa. O udziro. Wewe leo ngotsoka udjuwa habari mwana hekima ulawa. Sha kudjadjuwa wakati Faina ya ulawa. Kudjadjuwa wakati Madagazu ya ulawa. Kudjadjuwa wakati Mutu ya ulawa. Mimi, tsidjuwa wakati wa ulawa. Nge bidi urentsi ubake place yaho. Au bareke ngwandzo uke sawa na madjamvi na négociateur, we nde mwananya mwandzani wahe, apvo we kamna ura mlo mlapvize katsi dami. Namba wo wandru warahitswa, waulilia wandru ke wafu, eni mndru naombe izo watu kantsi, ke ngwambo wenda mndru, ne ke ngwambo nguna mndru hemu. Yo shuwa yahe mndru. Sha izo yabidi uziye, ndapvo yalo na muo. Kuna ubuliya mndru ulo na muo ya uwe wandru, ya hibiye wandru, waridharau. Halafu eke yafu ndo amba kana izo kazenda mkado mbele ya mndru dunga. Kutsona kawo ulaba na unafiki. Udja wamba ngwandzo udafiwa Mbeni, ngodjo kautowa Mbeni, harumwa problème utsongeze midji yahe ya Mahame, wakaushiye Mbeni, bahari ngwa dafidi. Pvanu we mwacha, pvanu mi ya bo me tsibili kasina roko samba mikiro, mwana hikima, mikiro, mwana hikima, mwana. Bade mwana hikima ya ulawa. Ndapvo, o watrende wa ulawa, ratsu défendre, rawatowa. Sha wada zata lelo mwana hikima kutsina ina kati mwana hikima, mwana hikima, défenseur. Ah, we nguri niko nouvelle. Nguri niko nouvelle za mwana hikima. Nguri niko nouvelle za mwana hikima. E mwana hikima kana nzo nouvelle za inde. Ketsu ruka ula wahafu. Enda ambiyo wanda wamba ngwatsuka unika bahazi watsu unika, utsabu hari wendeza. Unatso unafiki no ulaba. Daringe, emba, ndini ya ruji ya kazi, ena dakika gudo djidjwisa barenda, zima, mba, ndina djava, ya, no ulaba mwindji. Kari bala ngufanyo direct. Wandru waulwa wafu, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, Mbeni wadja watwa mndro yapvo, wazade warengwa watafanyiwa, wasa waulwa wafu, wasa watrawa, wazee waho warende hazirewe, ha? Zilapitali zisamba ziwe izo piya, kudjadjuha wapvauso, walaani, wafanya ndrongo. Mi tsilaani, tsitowa mapesa, tsitsimbu, hari lapviza, rifanya izo ndrongo izo piya. Izo kutsina hata madzi wafanya, napvo kapvo, kutsina ndrongo. Ndamine bani ya Docteur Sham. Docteur Sham kana udja Komori, yatsudjo ulwa hafu. Haukari subutiri pvauso. Apvo tsishiya bo mwana ma mtukufu Désiré, ba we bana ukani ushiliye, ba no hurongoza unishiliya, uniste. Halafu, e fidiya yapvulwa ne sirikali ya madjamvi, harema na ntswenda Komori, ndo uka ntsina mbapvi hanu pvo henda. E wale mani yaka ufanye direct indi. Wallahi l'adhim. Eka Belu ya to, alhamdulillah. Wala fahari. Ngapvo mba garini hangu. Tsifanya direct. Tsiwahubu etse bandama. Azali kadja swali zo, pvanu fahari djau. Baida bila baduru. Kasima za garifanya za direct. Itsongeza tsimlisini hasara ya 12 millions. Apvo ni mndru atsuka nikwa milioni yapvo nyi wandza shonga mwazingize, yezi mwasa ili yao, wazirenga wade wazinika wa Ikoni wale wareme mbakotsi. Alhamdulillah. Sabu watru wa hanyu, wakudjashinda wa mziyo hanyu, bo fahari, kudjashinda wa mziyo hanyu. Kutsona ka yosina. Piya. Eze msaidiye ze Belu. Oh, alhamdulillah. Apvo bari wonesa ola fahari, ola haki, ola. Apvo sari monesa saburende. Mwa, ka sabu wadja. Sabu wadja Ikoni no mabasi djau. Sabu apvasa niko tuka utambe nti. Kwa hivyo, asa Ikoni kwatsu shiliya. Awa, Ikoni kwatsu nishila ngwa shiliya o Didi na. Kutsona kabala wa djisijini. Oka mndru adja wamenyele swala wakaze ngoma wado zina no hesa. Kutsona kabala wa, ha. Epvanu wa Ikoni ndo wa djisijini udami. Hari wende yapvo fahari yapvo washeo ba. Wa Ikoni wende wafanya, ato hatru. Ato hatru kwa pvandru walo Azali. Ha, yapvo mi ndani. E mi ndani mimi. E kutsona ke mwanashe wangu watsodzihwa wa eshe Maurice. E mdzima adzihwa Tanzania. Yapvo mimi ya mndru ka. Haina mndru ngenele kaburi lahe. E muhimu nda mimi, mi ntsu angalia mndru bide zangu mimi. لا يضرنكم من ضل إذا اهتديتم. Eka ngapvo wandru wandzo wadjidhuru mimi, na nangaliza hangu. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. Utsofanya ndjema, wafanye roho. Wandzo ya saidiya Azali na msaidiye wa wandru wahibiye, wandru wafanya ina ndru watsukandza. Wole upande nakandza nambe, pvo madjamvi enda, mwaenda wambiye kana, sabu hadja, sabu hadja. Ewa, pvala mi nde natsukandza ni unisiwa de wana, nampare fahari yadje yaone, yatowe hamu yalo nayo. Nampare fahari yadje yaone, batsasi, ridja. Azali aswaliza, yo nde objectif ya Azali ndo uka aswaliza Ikoni. Ewa, pvala Azali président de la République, kadjaka uonesa mndru eka tsi nda mi fahari. Yafanya hata ndjiye Ikoni no ili djo rifanya. Na mwende apvo apvasa kamdjo fanya direct mwambe, sabu hadja, sabu hadja, alhamdulillah, yadja. Pvaho wasa wadjuwe wazini. E pvala yadjimenya ndo. E yadjimenya ndo. Isilamu, eka ya Isilamu yende aswali pvahanu ya, halafu aka ule mangoma ba ashinda ndjiya mdjini haswalisa. E yapvo yadjimenya ndo yadjirengeza ndo. Amna biye besi, basi wadjedi. C'est ridicule. Mndru waswili harumwa étape hama ndiyo. Wo ndo upande wo bo watukufu. Apvo nge, le suala ladunga, leza husu accident yadjiri. Nge lazimu iyo nyi wandru wa midji, hauka karitsina ntsi, karitsina madjeshi. Nge lazimu haina mdji wafanye haraka haraka watriye dodani. Parce que emazofera wa Komori ngwao hama walevi malaba wadjufumuo. Na wapveze haraka haina mdji watriye dodani, watriye ndrongo pvoko. Emazofera wa Komori ngwao hama wadjinga walevi malaba. Parembi na magari mayi, ele gari nalibaliya. Mna mwendro, ta, ngedjo pveza ya affiché pvala nione. Ah, ele gari lina problème kadha. Contrôle technique, ele gari tsa linu, ah, c'est bon, c'est bon. Magari ya Komori yo tsotowe mapesa, awatsi contrôle, ngapvo uparisiwa ele gari pvala, lihobo hange djukanda la, ke furezi, seze, ketsina zila piya, utowe mapesa unike mndru. Apvo yo enda pvako djoro djwa urule. Wende wasengama ni daoni ilo, lende lihobo hamba hindru kadha, parce que kwadjatunda. Apvo nge, nyi wandru wa mdji, nyi wa Komori, eni djo pasha gari, haone shofera ngondo mbiyo, na mwambiye kana pvanu ndjambiya mwandzo nendo Mazamoni, ziyo ulaba, ubale le gari ya tartibu. Ndjambiya mwandzo nendo Mazamoni, mimi ngamwandzo nende omdjini hatru, ngamwandzo nende Oshindoni. Goudron mbi, magari mayi, mazofera malaba, na virage, na ujinga, na izo zontsi piya. Tsi ndo wapashiyao, waziya ukana msiso kontsi eka ngondo namna iyo, pvanu tsi unike na wili. Tsi ndo wabaliyao, kwatsona kana pvanu wabala amana, sha ngwatsuko bale magari kijinga, accident za hatwari swafi, ntsudjuwa ngwadjihisi ngwana autoroute, na pvo ngwadjokana kwatsina pare. Pvanu kapvatsi uso tso ufuku wakati udja. Sha mndru nadjokana, awe yatsore mwana kirezi pvanu. Sha magari pvoko ngono gari litsambaliya namna pvoko, kutsushinda waelewa. Comment on peut arriver à une situation hama nda inu pvanu? Namnadje gari ngelendo hata liwaswili daraja namna inu? Wo udziro. Halafu ngamwendo ba twarabu tsimwambia ne twarabu ya djana ya Sumani, wandru wadja harumwa ye shuhuli, wahundru ya uka mndru mdzima nde ya hula djimbo ha 1 euro. Mndru mdzima nde ya hula djimbo ha 1 euro. Sha izo nakandza nimwambieni. Eza djiri ila tsi foti ya Azali. Honnêtement, eza djiri ila tsi foti ya Azali. Ondo mhogo nda ubi baso, ondo mhogo wa Azali ya pishiya, wandru wadzima tsa wanune CRC, ngwa walo mhogo, wandao. Eza djiri ila tsi foti ya Azali, watukufu. Yatsongeze entsi yangamiye namna inu. Wallahi kendjo laumu Azali. Azali ngena izo yafanyao, sha emana Azali yafanyao izo, ndapvo yadjuwa owandru walo Komori. Namnambiye, nganyi 43 yao. Wallahi nge Azali hadjuwa ukana wanu wanadamu wadjistehiyo. Wanu wanadamu wendza ari. Wanu wanadamu waniliyao sheo shahao. Wallahi kadjusubuti yafanye ze bêtises zazifanyao zila. Emana Azali yafanya zila hadjuwa ukana ngena wandru wendza shonga hama ndaye, ba inge hawanika riali 15, ngwadjo wenda wambe apvo rikubali, ba inge wali samihunga, na landa, na mbweza, ambe namle apvo, mwambe tsitsi ndzi mbe kume. Pvandza handa ne mahala wakaya, watsoka pangani, ye mahala wakaya ama wandru waka harumwa djosho la landa na mitulu. Endrabo ha ukweli bo watukufu mlo yapvo. Endrabo, e foti ya Azali, au e foti ya hatru. Emana Azali, wallahi, yasubuti yafanya ndrongoo hama nda zila. Namwonele gari. Rukubalo gari, yadje, ya daraja hama nda zinu. Ujinga bo ikayao kapvatsi urambo ukana pvanu karitsina ntsi. Pvanu karitsina ntsi. Haina wakati wandzo fata tsasi ngaritamba pare na mwone, aya tsasi, tsasi. Wallahi ladhwimu ike Azali hadjuwa ukana wanu wandru wadjistehiyo, wanu wandru walona ari. Eka hadjuwa uka Komori ngapvo notabilité. Ngapvo wababa wa sheo, dja Hamada Bwana, baba Badrudini, dja Sula Djae, dja Masunda Habudu. Djeze Hamada Hali, djeze Sula Isilamu. Enge Azali hadjuwa ukana ngapvo wazeye. Walona ari, walona sheo, walona haya. Wadjistehiyo, wallahi, kadjusubuti yafanye bêtise zila. Wallahi, kadjusubuti yafanye bêtise zila. Enge hadjuwa yenya fwambaya, ne yenya tsitsindri, ni ne yenya tswapirusa wanu wandru wa ifadhiyo, emila nantsi. Ndeza Désiré, mwana shangu Désiré azamba yapvo. Haina mndru djwenda undru ulanda, apvo natsonenga dunia la landa, pare ya undru yapvo ya unikela shombe, atsifanye ya dja Azali. Apvo eke hangu kedja kubali, wanane ya Azali kedja kubali. Wallahi ladhwimu. Haina mndru utsushinda, kapvatsi za dhahabu apvasa. Natsuenda tsahe landa, kila isha mbaba djapvo, idwa tsarongo ya mtrepi. Yambe ndapvo ndisa. Sha, mimi ntsina ulaumu Azali, haina wakati mi tsila uzamba ukana, mndru kalaumu, emndru yapashe mpundra yambaliya. Mndru laumu, eyadaza, Ndula umwe mpundra ya daza, ya pashilwa. Bahi ntsina ula umwe Azali. Ngamdjo la umwe mafundi wasoma, warenge swala ya djumwa, waitrenike mndru mrahitswa, utso mtwahirifu, utso na udhu. Wallahi, tsambilwa karibala hamba ikatawaza. Sindji. Amdjuka ula umwe Azali. E uwe zeno yazifanya uwo mndru ulo na dini ya udunia ngedjela. Amdjo la umwe mafundi wamba wasomo warenge swala, wainike mdjufumu uwo mdjinga, mlevi. Imana Azali yafanya zina pia djuka na kapvatsi notabilité. Akwenge waka notabilité kadja djo dova emi haruma ila ranzi ala djwamba, ngaona mapesa, kwa ntsofanya de namna ndofanya. Tsindze mbi, sha Mungu abo wandromba, arisa kubali, ezo ngo kuzo ndjema, ezo bari, yodo butu kwamba tsidjo. Parce que hadjuwa yokana kapvatsi notabilité. Bahi mimi ngamwambo Azali ukana bravo. Bravo bo Azali, wallah. Omwe, kutsina ndrongo wakandza uzifanye dunia ni watsu zifanye. Pvanu mndru atsuamba we tsi mnafiki, bo Azali. We tsi mnafiki. Parce que zo wandzo ufanye kufanya. Watsu amba ngwadafiyo dini ha ndrabo. Watsu amba ngwadafiyo mila ha ndrabo. Non. Narambise ndrongo za kweli. Bravo Azali. Bravo. Ngolimishiha ora rawende bo mze. Rara wende bo Azali. Yo tsi foti yaho wewe. Foti waho wa uba nafasi iyo. Foti yaho wadaza uwarari yao no teza shere namna iyo. Sha mi ndjadjo nda na towe miliari na dhahabu nende Dubai na Turki na izo nende na ule zinu ndje nifanye ada. Halafu wende warenge landa mbili uzinike wandru wale na ranisa ndjo wambe ufanye ada ngadjoka ukasa wada mi na we. Ndo pvia djo fanya ada yake namna iyo. Non, non. Narambise ngo ukweli. Inu tsi foti ya Azali. Inu foti yaho wanafiki. Wamba, oh, dini ipvulwa shewe, mila ipvulwa shewe, ezo ndrongo zifanyisha shewe, djau. Foti yaho wandru wamba wasomo. Wabulia wandru kwa mada zinu zodjiri. Wanunga mi manene, ninga mtsoliba dhahabu na mapesa na mitsango hata lelo, Azali tsuwalo lahe hadi age mndru mdzima, kapvatsi mndru mwiyo, kana bana nibeze nenda rumo kumbi wando bibanda nipatsa, na nilibe ndo bele djele uba wafanya djau. Kapvatsi. Kapvatsi. Apvo nge, فلا تلوموه, mtsimlaumu yeye, uka haifanya nayi, فلوموا أنفسكم. Namdjilaumu nyinyi. Mtsilaumu Azali, namdjilaumu nyinyi. Parce que nyi nde mambulia. Nyi nde mavuziye le puziyo, linu الفخامة الرئيس العقيد, mambulia yarenge djuba hanyu, yarenge zizo ntsi pia. Pvanu fikira hadjo kaza wala. Non, harari yangu ndo pvoko. Anu tsi wandru walo na personnalité. Wanu tsi wasubuti. Yanu matswi. Yanu malaba. Wanu tsi wapvarali ntsano. Wanu tsi wanika landa. Wanu tsi wapisha mba maele wade. Hari pvanu wadzadze hanyu ndo wadungo upisha habari, sha hari pvanu habari yeka dja paro pamba ilo. Bo badi tsi omo lamba madjimbi kupia mba pviwanere. Bo badi tsi tsandza lemba mhogo. O wadzadze hanyu ngwapvo ngwatsungo upia kwatsuni kwa wandru wa, sha ngwatsungo urenga umpisha ida ihila. Apvo nge, nyi ma notable wa Komori, pvanu itsoka ubidi yeke mndru ende pvanu aono mvadju ba mndru ya mtsuweni yo ya mbambeni bafuta ya mpwene zitswa ya mbambeni yende ya mdziheni. Kamtsu défendre embada ya mafitsi ya hanyu, kamtsu défendre dini ya kisilamu, kamtsu défendre Komori ya hanyu, Azali arara ngwendo. Wadunge bo Azali. Wadunge mndru wao, lelo kamwombele dua. Ba uri pvenu liyao ya uka pvanu kapvatsi mwanadamu yapvo nde mana ufanya izo wandzao. Sho usiku wadja Paris wala wa uswalize, Fahari yaka pvanu wahonesa. Kakuna uswaliza. Fahari ngudjo continuer arudi nge uswaliza. Au Fahari yake mbinguni, yake prison nge uswaliza. Yo nde différence yangu nda mi nanyi, bo alimini, tsidja alimini yo, mtsidjo dodopi. Swaba utsuwo yapvo. Wo mwanashe waho ngasina mahana mahange pvanu ngwaniliyo ntsi. Wakati Faina ya ulawa swaba hadju harongoa. Wakati Mbeni wa ulawa harongoa. Wakati Muslima wa ulawa harongoa. Wo ngwandzo mapesa. Ewe, wende uka, o Azali hata kudjani kwa hindru, haina ndrongo zandzo zifanyishihe. Yo, ngwandzo wamanishe Mbeni, wa ngwandzo atwa ma problème, naribuliye ze vote, narifanye shao. Halafu wapvasa udja ngwandzo wangare Mbeni mterese midji mindru atsu. Yapvo ngofikiri midji mindru atsu ngwandzo uka, ngwandzo udaza Mbeni ipvulwashe, wawaterese. Wa Mbeni ngwadjo stehi midji mindru atsu, midji mindru atsu wastehi. Eka Ikoni kwadja stehi Mde na Mbashile na Serehini na Ndruwani na Vuvuni na Mwandzaza na iyo pia. Bahi emidji yo pvakwana wastehi. Ngwadjo tsaha washefu mndru atsu. Izo ngamzifanyo nda mi na watukufu. Azali, eke ngwandzo ende Dimani, apvo kana urenge ndjema ndjema ya Dimani ya yangamize, eke ngwandzo ende baba kana urenge ile nde mana Adamu yatsufungwa, e mana Kamari Zamani. Na wao wandru walo ma sérieux wendza akili. Halafu ngwadjo wambe kana mwendza akili, kutongo sorongo akili, mwendza akili, Ahmed Waishe, bafungwa. Hau wende ule sincère, Ahmed Waishe, bafungwa. Ngwandzo wambe Kamari Zamani yeye tsi sincère. Ngwandzo wambe Shafo Bicharafa yeye tsi sincère. Watsuka wadja iho wadja wanégocier wafanya djwanda, pvanu ngapvo wandru waka hunu wadja iho wadja walo iho. Salim Hassan pvo yakandza dja ngarandzo la dja mwangariye. Apvo sisi eka ngarandzo uridjo dja ri mwangariye. Ba ingo wandru waka pvo randzi hali. Ngasi Farantsa. Wawo Yusufu Mriadazi. Mbeni djitera rafanya dja, hawarombesa ye sirikali iyo. No hadja iho, mi ndja paro warombesa. Négociateur hawarombesa, hawalaza no wadzadze hawo. No hadja, hawangariye. Yapvo mimi ngwambo mimi mana nirongowa we namna inu ndapvo katsi andzani ke Komori ntsu dja ngami, okutana kwa utsorongowa kilaba. Ngera ntso uvantara. Aufanye dja Azali, enda renge djuba uvaye, ufanye ya dama daye. Sha, haina mndru mwendza akili mumama hame au mumbeni yasoma ngwa wani wono, owalo manga no walo ndani. Ngapvo wandru walo Tunisie, ngapvo wandru walo Sénégal, ngapvo wandru walo honi lo pvanu nandzo wasome niwasaidiyao. Ngapvo wandru walo wawade niwasaidiyao. Esiku lo nikane tsi djiri tsisaidiya. Yo nde mahaba hangu ne ntsi hangu, wau tsi wandru nodjuwao. E corona juzi tsisaidiya. Ndrondrondro, ngami wa mwando wa bila wa rarwa rumu wa Komori, wadjitole ya ramvura mali ra wakati. Raka usaidiya no ilo wa Komori watsuka harumwa problème. Juzi Maore wangamiya. Reze mali zahatru, reze mvu, reze piya ririka ufanya. Yo nde différence yangu nawe. Ndarenge mna djuba haru, dju kutsina mndru wa mrongoza. Tsi ndo wafira djuwa leo, tsi ndo emara hitswa, tsi ndo wafungwa. Kutsuda ili amba mndru shanga djo ndo fanya direct wamba fahari, fahari, fahari. Natso ulaba. Bari ngabla pizo mndru yenda hiba voti. Na mwili mwamwambiya retso ulaba. Ba wo watukufu wa Mbeni wawo unistehi. Owasoma wa Mbeni wawo unistehi. Apvo tsi ushiliya mwanama mtukufu. Marahaba mendji mwanama mtukufu Swalihi Mhadji. Sha pvanu emani yariko warongoza na tutu wanu kwatsu ndo wandru wawambiya ukarantsi. Bainge pvanu bese hikima kadjandra ya hafa bese kudja tuparo djorongo. Na pvwe mana lelo usubuti yo urongo wetse na dapvo yaka, oya ulawani mndru mumwa dja ngwandzo wambe wanu wo urienge midji, wo urienga ngwadjipa, ngwadjofa. Bade midji pi, aina, wana toma lahoni, nga problème. Epvanu ngwandzo ike eya mahame kamili, itswandza Mbeni. Pvanu malahoni hatru ngapvo wandru watso urandza, ngapvo wandru rutso uwandza. Mtrume wakairwa hezi umbe sallallahu alaihi wasallam, kadja tswandziwa no wandru piya. Wao urienga, wao dja udja, ngotso tapaniki, ngwandzo umanise emidji ne miraya. Direct za mafitsi ya uka madjifiri. Ela rifu ekado la pizza, sha wani fare mana la pizza, yo undja za marahoni, yo undja dja, udja, udja, udja. She ze ndrongo rikwamba i diaspora, ze ndrongo diaspora wa traité wao yapvo ne, namna watso wone ya indru wasidjino wao kudja paro défendre, ndrongo. Bayi rantsi, rantsi. Bari tashuwa ni rede raso me mtrawa mwede zanyu kartsutsuwa mrededje, urentsi. Mwananyo Docteur Shaminga apvo ngutso tomolwa mana nini wandru kudja paro mdéfendre. Zabari, ngawena jalousie, ya ukana asomo raha nawe. Ye mstaarabu raha nawe. Docteur Shami, katsula pizza. Mi ngamla pizza parce que mi ngamrambu wo swafi, e madharau, no ushenzi, no una haramu, ne ze twabiya mbi, wandru warendwao. Nano warendwao zo, ngwanambiyao zo. We Mumbeni, e mafoto yaho wandru waulwawa ne ze twabiya. Mimi tsi yere wa mendji, rana nyi mlo Mbeni yapvo. Fanu djuza ulawa hafu, mi nde nakane mafoto, wallah, mi nde natrende na yere wa hunu, mi natrende na kaupara. Eyo mana waro kaunere hende. Ndapvo wadjo kana wengu tsuwambe za kweli, wandru watolwa mwazini wendji yapvo. Wandru watso ulipvwa, napvo kwafanywa hazi. Napvo kapvo wandru walo pvondze kwatsufanya hazi walipvwao. Ngwanere yawo, emana wanere yawo, wadjo kana ngamdjohozwa niyo, ngammasikini yo. Parce que mimi tsisomo pvondze tsisouffre. Tsiono tabu za pvondze pvo nakausoma. Au kandja kana moyen. Allah. Ndja kana moyen. Pvanu emidji yahatru, ngaritso tsuka wonda rasome, ha? Ridje ngasi pvanu ngari, ritso djarida ze ribuliye malaba na watru wa vuro, na wazulufu, wadje wadunge pvanu, wadje watrana ma problème. E wandru wafa ihono wahiba, ono ngo nge razili, utru, ndo pakireti kutsula mkate na sardine wala na viko. Awenda hula mbweza na, shango djo ute direct uketi. Fahari we djau, wani yamba kisomo, ngufasire aya nayi, ngwambele mri hafadhi wambi, izo kazirendwa. Sha ye, kutsuhamba izo yarenda, apvo yakana mu. Kutsuhamba izo wandru wa warirenda, apvo walona mu. Kutsuda ili Ahmed, wafanya direct, wada ili Ahmed, Docteur Ahmed. Ele mana afungwa ndo ukana enge sincère. Apvo na ndjohena de pvangu na de nafungwa. Du, ri mndru ambuwa ni ukanywa na toto anafiki. Wa mahame, wa Mbeni, wadjuwa ukawe mnafiki. Ede wamba kotsuka mze Abudi, kotsuka mze Abudi, utsu wakati ministre de finance, wode usunduliwa, utsu apasa, utsu nteza. Nyi upa ya sai. Dabela matsi. Tsamba ntsi udjibu. Zantsu kandza nuwambiye kana bakemba place hura ntso vantara ne madjifiri. Wetsi bili mana hikima, mana hikima, mana hikima hafu. Haulwa hafu. Dje mndru msha ndopvi. Muwa wambwa. Ya mteshononi. Dje ya uwa Faina. Dje wa uwa Hamada Gazo, dje wa uwa Muti. Nge pvanu wenge Lukumani, wa uwa wandru, kutsa paro pvanu koshale, no kutsamba, wa urienga, wa panga kwa wa mwadja na wa dahubini heru mbili, na wa mnungu, na wa pia, eze mbiyo zaho ngwandzo wangamize mnungu. Wapvatsuka ministre Mnungu, wake ministre Mwadja, wake ministre Mherumbili, wake ministre na Salimani na Yopi. Haina pvanu wa Mnyezi Mngu, ngapvo wamezi, ngapvo wasoma, ngapvo wastaarabu. Yapvo lelo ngotsoka, bana ngari yangu, wapanga, wadjofanya, mwandja, ndo, bana, mwandjia, badjo, mwandjia, badjo. Utsota polémique, basi na fitna. Fitina ilo lilala, ulundu wa wandru wayi. So, bona, mbahanya wa Abdallah, kwa to, bana Azali yatsofanya Hamada yele zamba o. Apvuwe mwana hende alola pvatsina madjilisi, na iyo nde ndrongoo nkuu ya shuhuli, wandru wakorambuwa, so ile lwako fanya zinu. Epvo wono mbahanya wa Komori pia wa mrao, ntso mwazange djuze wewe. Tabu aliwendeza. Tabu aliwendeza. Bawa mbeni wa wabo kana, ola ila wa kutuka udo buli wari enda huza wana mbuzi na wala djao. Wawo pia wazamba ngwazidjuwao. Nge rantse uvantare kongo fanye direct. Ukentsi harumwa e série ya Fatima Gulu na mwana Hikima na Mikiroba izo kutsina zo wambe katsirizi. Mwana Hikima alifanyao. Wala Mikiroba djao. Wala. Haka mangulozo. Ama adjibiwa bo mwana Hikima ya ulo. Wallah, ama mri adjibiwa. Mwana Hikima ulo. Watie Mikiroba ukana. Bo Muhama, baiti mtsikara Muhama hadi. Haka ama bala habuli washi. Wo ndo bihafa. Mwana Hikima. Wallah. Hama wandru wa avalorize hafa fi bo mwana Hikima ya hafa. Sha pvo ze ndrongoo zindru wadjeza problème zila pvo pia ikalo zila. Bwana Hikima djamba djao, waribala djao, wanu wadjao. Hama ede expert, hama ede avocat, unu wena ede ya mbilomba mzano kwa edja hamba. Basi, abo, il révèle des nouvelles informations sur mwana Hikima. Ah, paraît-il que, halafu ngudo rongo, ngudo djibiwa hata eke wandru wa mtoko zao. Hey, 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 bali wabiye, hey, unlinde ba mtuka djambe djao. Hatsi, wandru wana hamu, wandru waulwa wafu, wandru wafilwa, wandru watolwa muhazini, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, ngasina hamu. Ngarambao ze ndrongoo zatru omuoni. Ngarambao ze ndrongoo zatru zalapvo omoroni hatru. Badjifiri, na indeni ufanya direct ngoni vumbo fahari mi mndru nilo Paris. Na mfilani pvapvi za ndrongoo zahangu. Haina zadjiri yapvo randzo risaidiye, walo ze ntsi zindru ati. Emana rilo namna inu ndapvo ni msikina, ndamba, ule mana ya tabi hao, ila ngena problème psychologique, baba la ndabi ya tsoto utapana. Hata hunu, so, wallahi l'adhwim. Tsi propose ndrongoo UNESCO, tsi propose ambassadeur, tsi propose ndrongoo. Wallahi, hata wallah. Tsi propose wa, ze ndrongoo izo. No tsi harayi. Wallahi l'adhwim hata mapesa. Wapvulwa wandru, ngapvo wa Mitsamihuli, ngapvo wa Moroni. Wallahi l'adhwim. Ngapvo wandru wa Mitsamihuli, ngapvo wandru wa Moroni. Hata ngapvo baadhwi ya wandru wa Ikoni. Wanama mazuki wangu wendji wao wandru wa kutru Azali. O wandru walo Azali, wala wanama, sha watsaua wadungu ya Azali. Eze Riyadhuddin, eze Felix, eze Madi Mwandjiye, eze wala wontsi pia, wala wandru dami, ze Dahalani na wala pia. Wallah. Ze Maisara wala pia, wala, ila famiyi zangu. Nongo, ndo tsambe mtwandza ntsuwende. Wallahi, wadjo garantir, ukana ngapvo ndo. Nana Azali hambia wandru dayi. Wallah, hata wallah, unu mswahafu. Uksimu billahi l'adhwim, ngamina udu. Azali hambia wandru ukana. Sikina nge ntsohondra mndru dja fahari wola na barufu. Tsi de mabwedze yanu, mndru watso shindo dafi mndru. Kamtsore kamndru dafi Azali, majamvi. Ke kweli, wandru waulwa wafu, kapvatsi mwenje, kapvatsi madji, kapvatsi, mndru ngudjo adja fanye direct, yatsodo lapviza fahari basi. Bahari ngwandzo yadjulwa. Unu muhima wa hundra wandru, sheze tabu zilo pvontsi, mtsona madji, mtsona mwenje, mtsona msomo wa wandru, hafa na izo kutsufanya video, wasubuti wazamba. Sha kweli ngofanya direct mbili, ndraru, nne za madjifiri, na ngudo djidjutsane djwamba bahari nguvu mbo fahari. One wamwambie kwa wandru walona roho mbeni. Wallahi, wa unistehi, wa unandza. Nana mi pvangu mi uwandza. Ne wo ngwazidjuwao, waziwa no ngwazidjuwao. Eni mwendza roho mumbeni. Nguzidjuwa. Eka mwana maswaba Asumani, au wala winga pvo wandzo ya bemba habari ngudjo hamba, sha ntso kandza nambe ukana, Zadjiri zinu, ntsi foti ya Azali. Inu foti yahe notabilité ya Komori, Azali ya wapvima, ya warambua, ya watsundjia, nde mana yafanya zinu. Nde mana Azali yandjo Misri ne swaliza, ndapvo pvalo maulamau, yadjuwa ya ukana wa maulamau wanu, kwatsina haja ne swala ngwandzo mna riali, ngudjo renge mikro ya wanike, ya menyele wandru swala. Nde mana Azali ya Assalamu alaikum. wa wandru wa ifala berdjo kana wanu wandru wa zulu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, mtukufu Ibrahim Alawi. Mufa mfanya, abo za habari. Yabo swiha. Yabo zilo iho. Ça va, ngasi pvanu, tsika ufanya mna direct baada de shuhuli yawe maswadaka, haushe twi, sha suma yafanya. Tsika ufanya lelo, compte rendu, niwonese ya uka pvala ritsoka udunga ele goma, pvo laremwa. Sha, ala al-haqiqa, be zono Azali yafanya uzinu, inu harambuwa wandru ya watezao, hauka hadjuwa ukana kapvatsi maulamau, ma sérieux, warao Mnyezi Mungu, harambuwa ukana kapvatsi notabilité, wastehiyo ya djahao, kapvatsi ma défenseurs yahusu ntsi, État, kapvatsi ma politique, itsongeza, haina ndrongoo Azali yandzo yazifanye, re dini, re mila, re siasa, hazirariya, hawakakiya, hawanyaliya, hawarabishiya, hawatsundjiya. Apvo, فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Karina ulaumu Azali, naridjilaumu ze roho zatru. Au namdjilaumu nyi wandru wekayao nde mwambuliya, mwambe nafasi iyo. Ba mimi usiku yalawa dje yanimenye le swala la Courneuve, tsamba enda zaho. Ba kuna uswali za pvanu. Zo ndizo habari, yapvo nge yapvo mwanama Swabah Usmani, we mnaidjana, shujaa watwani ya Wakomori piya ngwarambuwao kudja paro dévier. We nde udjo ndrongoza, nidjo hamba ukana unambiye haina wandzo unambiye, uneshelezeze, niweshelezeze. Ngaridjo ushindana, ngaridjo uvurana, ngaridjo uitalifiana. Sha ngamdjuwa ya ukana, we tsi mnafiki. We watwaniya. Hauka tsi ziwono re zitrendwa re makaulu. Sha tsi ndo wandru wekayao eke, engwambo zandru zamba kutsu déranger. Enge ntsu déranger, pvadjo ndo pvula wandru olipvwa o tino crédit o djaon la piste. Enge ntsu déranger, ma ministre wa kamili na président wa kamili atsuka urongowa na mwambe fari, ya rentsi le fidjo na djau djau. Wadjo ndo nivumbu. Ngamdjuwa ka izo namba ngamwa déranger. Ngwazidunga, ngwazishiliya. Yo nde mana wabula wandru djira mwa nikwa hazi au nikwa mapesa. Eke zitsi yo ndjo ulawa. E mana ntsu djeda ngamdjo ulawa, parce que ngapvo wandru walo karibu wamba utsidje pvanu, ba ngodjo ulawa, wallah. Kaudja pvanu ngodjo fumwa, ngodjo tondolo. Parce que uproposewa, zindrongo za ukana djo urangariye uharaya, ba hiye nge fayo. Afu udjo unde malaba wakentsi wado wamba uka, e pvanu, oyo, onda, oyo, ngena hamu, wala djandza tse pvanu, wahe wasaya. Wala nda watsona mba nyumbu hao. Tsena mba nyumbu hatru. Tsamba mimi ntsina. Mimi. Parce que mimi ntsuandza nizaye wana wa zina amando wahanyu, ntsuandza nizaye wedzi na mapede na mavoyou. Ketsi no mapesa mdjo rumiliye mwana hangu yasome, yake hindru. Wana hangu. Mdjo angaliwa wale, wana. Eka mi namba pia mdjo saidiya wanizaye. Watinizo, eni ndjo udjo kangu tambiyo ngamdjo msaidiya. Babo naka usoma, ngapvo wandru na tsusa loda mi nao, waka yanipva 50 euros, ngapvo yanipva 20 euros, ngapvo yanipva 40 euros. Swali hadi ameti. Ana paronere ya mna riali. E mwana marengo ha paronere ya mna riali. Wana msho hangu mara mamdo homa paronere ya mna riali. Na 20 euros, mna 50, mna, yadza ha paronere ya mna indeni. Eni mda ndeda zema, ngamdjo zamba. Fundi hangu, Mnyezi Mungu adjo muhifadhwi ya mniko umuri mle fundi hadji djosi. Na nao, hanitwaliza. Ahmed Hassan Almad, hanitwaliza. Fundi wangu Abubakar Mohamed Darus, hanitwaliza. Hadaf Salim, Hadaf hanitwaliza. Mohamed Yusuf, Hassan Yusuf, wo waili wanitwaliza. Ngapvo mwanama mshomoni, para Ismail. Waudu wanda watrende, waparo nitwaliza. Haina mde, ndeda zema mdjo zamba. Fundi Abdul Baki, wo. Wo nde mze. Wo nyuma milima mbadjini. Wanitwaliza. Tsika udéplacer wao pia wanda unitwaliza. Parce que mi tsika likoli, tsika lycée. Tsika uroho lycée nende na ndjia harumwa misomo mitsiro ya shiarabu direct. J'étais obligé nitsahe wandru wanitwaliza. Parce que tsika ushaje pia. Wandru pia ngami Misri ngamtso da gauche à droite wanda unitwaliza. Mnyezi Mungu nawalipve ndro. Mnyezi Mungu nawalipve ndro. Mwe bwana, Mnyezi Mungu ngudjo rinika taufiki haraka haraka pvanu. Emana Azali yaribuwa o yaridharau yo yafanyia dana zila pia. Ndapvo yarambuwa ukana kapvatsi mwanadamu ulo prêt yafe hasibabu nde sheo shahe, hasibabu nde dini yahahe, hasibabu nde mila yahahe. Sha haina mndru, so wavuriziza ntsebe ngwadjo enda wende wahale, pvahara liyangu endo, ndaye ne mdrumshe, wadzadze hanyu, wapamba hindru wamnikeni no wandru washe hanyu, ngwapvihao opveshe habari, enda ihila ndaye na Azali, wandjeze pvu, wadja umuliliyani, no muhibiyani, no rongoa wana hanyu, ndaye no wana, watseya, no fanya twabiya zatsu lazimu, halafu wadje wabuhe nga pvana mitsula, ndamba, ola ndawe yatso udja hunu, ye utwaza mara hodi, ngamdjo lapviza. Ngamdjo lapviza. Eka Mnyezi Mungu hanika ruhusa kapvatsi udjo nzililiyayo. Mnyezi Mungu hani ubuhuri. Tsina habari ndrongo ntsu uzamini. Kati, emndru udjo ka uniforce nambe ndrongo pvoko ntsu uzamini mimi Fakharuddin. Onge yapvo, izo ndizo nakandza nambe mwanama Alawi. Eka ikiri handji yapvo ngudjo rongoa kaulu yapvo, eka kapvatsi. Ngamdjo udjuwa rende. Mwanama mtukufu, apvo nge tsionesa ya uka ezadjiri, weyi Azali, nde nguzifanyo hasibabu ndapvo yarambuwa uka Wakomori kwatsina mila, kwatsina hari, kwatsina mbahindru walo prêt, wadjiwe wafe, au wasacrifier, weyi waniliye, Ewe ngorongodje, eza pvili nde zahe mnaidjana, yaka Azali hata yatsodja pvasa yadja yandzo ike pvala ngunivumbuo djama djamvi, na pvo nguono eze ndrongoo mdjini hao warendwa, oliwa uzidéfendre sha randzi, mwana hekima haulwawa, hafu, izo ngarikondane randzi djana, randzi juzi udja djana udja lelo, lelo hatsobaki yate mwana we hadja, nge hama hahundru fursa, ngu percer yandjiye ike pvala ile défenseur wahe amani Komori, na uwo mndru kwaka usaidiye yezi, apromettre amba pvizanu kadjanikiwa, hadja ngwandzo yanteze shere, oliwa yende atsaho wa uwao, no wa hibao, no warao hitswa, no wafunga wandru bure, harudi hamba wandru piya kwatsina akili au kwatsi masincère, kati ya Ahmed Bade yafungwa, apvo pvangu na nende nao nese, no ili nifungwa. Pvanu ngwatambihao, wo mndru yatwamba ndrongoo wandru waishiliye mndru, au waone uka mndru nge mwanadamu, sha mimi tsidéfendre Mbeni, apvaya he maha mindji, tsina urantsi widéfendre hauka, wala nde mafundi wangu, wala nde mazimedji wangu, wala nde mavalilahe wangu, wala nde wazee wahangu, wontsi piya wo unandza mi uwandza, dja emidji mindrwadji yontsi piya, zo nde ze habari, engwambodje mtukufu. Uliho. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, mtukufu. Samahani bo fundi, haukaya mdjoka husomoha nami ndro, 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 ndro. Siyaku, yo tsi muhimu zaho, muhimu nde. Sha pvanu wahaya mwanadamu ko kana expérience no kadjasoma. Hakika, hakika. Hikma tsena. Halafu mimi ngamina expérience yahe ntsi yahatru ila. Naam, kwezi. Wala haina udjwamba ze kweli ngudjoneha madzi. Naam. Na ukaya, pvala wakantsi, sha wakantsi ya utsaha mbapvi za hazi. Ewa. Yapvo ngotapalo ha utsaha mba hazi ufanya. Naam. Donc, wala wandru pvoka, oketsu ladhimu mndru akena haja nao. Naam. Ukaya, pvala nyi mafundi mwamba ukaya, eduna ya mwiso, ngapvo djosi hamwa hindru shambwao ndadjale, naam, ngudjo bala mkate, bese bala wafikiri ukaya mkate adipe. Naam, naam. Samahani, samahani seconde. Ayo, ayo. Allô, salam alaikum. Wadiwaza ukaya, ayo, ulatsi mkate adipe, sha nda zinu hazi zinu yambo. Allô. أوكي. وممكن تستلمها بكرة؟ ألو. نعم. أوكي. تروحوا تسحبوا بكرة؟ أوكي، معليش، عشان أنا في اللايف كده، أنا في اللايف، أنا أكلمك بعدين، ها؟ أوكي. يلا، سلام. Samahani mtukufu ba ila mndru mhule, naam, samahani mtukufu. Naam, endelea kwezi. Ukaya, nyi mwasoma mndru ambiwa kama djosi ha hindru shambwao ndadjale. Naam. Oharumwa eduna ya mwiso, hakika, ngudjo bala mkate adipe, halafu wakomori wafikiri ukaya ula mkate adipe, mkate adipe ulofanywa pvala Azali Mahmoud. Naam. Wadiwaza ukana uwo ndo mkate adipe unu wahe mbapvi za hazi, no mbapvi za mawaziri, ne mbapvi za madirekteri, ne mbapvi za wao na wao. Izo nde mikate adipe pvoka wo ndadjale ha Asumani, habali yadja nike wakomori. Wadjo kubali. Naam. Halafu wandru djawala, ketsu ladhimu mndru adowe shiliya, ukaya wala wandru pvoka wababaiha ze miyo, wamba wasomo no kwatsu shindo fanya taratibu za mndru yasoma afanye hazi, yaundre mapesa, yaundre maesha yahahe. Sha wazoweya ukaya mndru yende yakentsi biro, bure, katsu fanya hazi, nda zila liswali yamba ukaya msimbufu wa mihono, wa mndru hazi wa mihono, wo nde yaladhimu yalipvwa mba hindru, sha tsi ndanyi. Nkontsomo biro. Naam, donc, naam. Halafu yapvo, upande wahe moto lazima uzirentsi, naam, uke ama kutsuziona, ba wala wandru watsaho mbapvi za ntondo za nyama. Naam. Naam, marhaba. Sha wala tsi wandru watsaho watwani ya wantsi. Hakika, hakika. Ukaya kangwandzo watwani ya wantsi, hama ndizo wahamba, Mbeni, naam, kapvatsi wandru harumwa entsi ya Komori watsi mbwa kufuru, na Asumani Azali, ikatsi Mbeni. Hakika, hakika. Inge na hahaya ho mdjini hatru, osiku yadja yarenga wababa ne makoko, no wandru wadzadze ne zirewe ya wala zaho pareni, wakwadwanga la intsa dju. La ilaha illallah, subhanallah. Iyo mbapvi iyo ngapvo wanadamu watsoheshelea mbapvi iyo sha mimi ngamweshelea tsino paro ziduwa za tahofa hangu na mimi ngano, tsino mbaya fe ngandjo mba yo ndrwa nimbi ya Sumani ba habiha mze wangu hata ndo bahi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halafu izo pia riziwono bo fundi, epvo nge karidjadjo hundra mna ntantabwa, ngwandzo atambware mndru, mndru akena haja naye. Marhaba, marhaba. Mndru akena haja naye, ukaya ngarambuwao ze faliki za hao, tsi faliki za ntsi. Sha faliki za wandru wa Zulu, watsaho mbe ndru wale, watsodjuwa ngwendo ndahupvi. Marhaba. Epvo nge yapvo pvahende mbapvi nakandza nuhambiye mbapvi iyo narambeza mradi, rirentsi za wao, ba wao ngeno waniya, wadjwaniye midji ya hao. Swa, swa, swa. Hau we yaona mwana hikima yolwaya, ye midji pia yahe Ngazidja wasiha, waenda otangani ha hikima, bahi Mbeni, wadjodjuha pia pia, wadjindzo sa Moroni, pvaturi we ngariliye. Hau yatrende, sha hadaza nge yapvo ngutsoamba hikima ili yaone, ili yadjula, engodjo djula ndahupvi, djuhosi he upareni, djuhonde o mahakama, ngono, rawane, rifanye ze ndrongo zontsi pia pia, sho tsi kentsi udo pvira wefanya bêtise no dharau wandru wasoma nawe, na wandru walo na, na wandru walo wandzo wa damfi yentsi, parce que ngapvo wandru wandzo wa damfi yentsi, ike ndjema hunu dunia na ahira, ngapvo wandru wandzo wa damfi yentsi ze mbaza. بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا، مرحبا. Mwengoni nami, mi ngamdjo damfi yentsi, he haki yahe sherewe, he haki yahe mdziro, he haki yahe mwana mtiti ne mndru mduhazi yalala utsushinda. Izo ndizo ridjo difanya leo. Epvo nge wa baba iha waliso mkatanda djala ukarino shinda riwaziye, wakayi kwanyi wahala. Hau wandza wonde walisi wao mkate wa ndadjali karino waziya, wakayi kwanyi wahala. Epvo ngapvo bo fundi, ndarudambezi, eza ladhimu, rizilawe mbapvi izo. Ok, iyo nde expérience nasa narenga, harumwa wanadamu wa esho pvontsi dju pvale. Marahaba mendji. Ngamina suala. Halafu, naam, endelea, endelea. Babo, ile ndio la, halafu uka eza djiri, usiku wa djana rizamba rifete. Sha si wa handjume, analyse nafanya na tsidjuha tsamba ukana nono, nge lazimu yo Wakomori wambilwe za kweli ukana, ritsilaumu Azali, na rilaumu o wazee, wafanya mapiho, wafanya mapaho, wapiha makeso, watsindza madjilisi, madjaliko, twarabu, pia ze ndrongo za ufanyiwa, wandru pia wazidjuwa, wadzadze, mabora, eze ntswashenda, eze zimataya, na izo pia. Mndru yatsodjuha basi yende yandjiye harumwa msiru, yarenge landa, yambili yanike wandru wale. Apvo ri wana takwa djala mba iruranzi, yambe nge mndru mdzima, pvwake wana zidjomba, mafaha pvaluwa djo, wambe ukana siri kubali rivalide, ndrongo ndiyo. Apvo efoti tsi ya, ndapvo kana ngutso nda adjindza, ndja msirini, pvatsina udhu, pvatsina ndrongo haswaliza, efoti tsi ya Azali, efoti ya, parce que yeye haono wandru watsona haya, watsona umuruwa, watsona ari, aprofite arara ngwedu, kufanya izo yandzao. Sha nge wanu wandru wadjuwa kana wanu wandru wadjo wanila ndrongo, nono, kadjadjo fanya zinu. Amwishiliyo mtukufu. Ahi, pvala mimi ngamdjo tekeleza mirongo pvanu kao pvala o le djidji lahe ye Hambu ndo wapvao mwaha, haukaya kedja ladhimu ike djana na leo, Asumani kadjalapvwa au yasisiwa harumwa sheheri shilapvo ntsi. Hauka pvala apvo Hambu sheo. Hauka ngamwamini uka Hambu ila tsi ndelo wakofanya mila. Hada na mila. Hakika. E Hambu, watsidjuwa ni hada. Nde Hambu, wakofanya hada na mila, we Ngazidja uzidjuwa. Halafu leo, wapvuhe mne djana. Pvoka ngufanyo ujinga, yerenga voti ha nvu, ye minye wandru wa dini ha nvu, ye minye andza minye mila na ntsi ha nvu, wamrentsi, yapvo karidjelewa enge Ngazidja ngiyo hayi, ba yapvo ladhimu Hambu wazingarwa, yapvo enge wende wazingare mfula mbeola, wa msise pvontsi. Hakika. Hakika. Yapvo ngonelewa unakaza ndje nambe hau. Haukaya, e Hambu wao mafanya ada. Ne ada yahe bwana ola, ne zentsavu zahe, mana ila tsi ada, zentsavu zahe bwana ola yazifanya, zile kazi karitsu zilinda wana hatru wadje wazifanye. Muna uponesha. Na yapvo mimi ngamdjo hamba kaya, ndja msamiha ntarudjo hasuli Mnyezi Mungu baya, o madjilisi niyendao, bo fundi Fahari ngamhambiyo secret pvanu. Haina madjilisi Asumani ya ndjiya. Ngapvo roha we rumba, sha bisukuti, ngweshiyo. Naam. Ngapvo roha we rumba, sha bisukuti, idzima. na zirumba zili hau ziraru zahe madjeshi. Yapvo kuna ulipve deni iyo. Yapvo kola riba hau, ami apva kola riba. Hau yambe kama mambo ndrabo. Ba zidjiro mdjini hatru mimi haya, tsika ubana, ridja rambilwa ukaya ngamtowo she rumba she dzima shahe raisi, mtowe ziraru zahe le jeshi. Rika harumwa ubabanda na yapvo. Haka, rika kandza ritowe si wasa. Ngapvo wandru wakandza waishiye mna djimbo wa dakika ndzima, ba pvanu ngapvo ze qualité zontsi pia ba tsidjipvo halisi ngamshukuriyo, ba huzamba pvanu hikima itawa wandru wendji, mairongozi wa yonesa yapvo, uksimu billahi zinifurahisha swafi. Sha, pvanu wandru wamba wandru tso zirenga pvo wazundriya, apvo nge mndru kasoma neze twabia yazifanya, ndizo wahamba, tsi ndo wenyiye, tsi ndo wandzani wahe, ko yamba, yapvo entsi, ubinadamu uranganyiwa, dini iranganyiwa, mila iranganyiwa, ina lila trimbo lahe zo wanu wa Ndzuwani, weka nyontsi pia ngamlidjuwao, bese mlishiya mbapvi, le trimbo linu. Une seconde. Shiliya, mwa, baba nwede mzee. Mwana mama nutsi ngozi. Mwadjibiwa. Wanga mwana mama nutsi ngozi na ukaya. Subhanallah. Balahi mlemba. Apvo nguzini yo Asumani, wo wadaha wa Asumani. Oui. Nartimize razike wadjo rengo mshaka. Endelea kwezi mtukufu. Bas, halafu, na kera dhia live, anika, nende yaredjeze, yadje ya, baba la kabana shughuli tofa ya madjilisi. Apvo ngwambo, o wakomori walo na hari, wapozi réserve. Tsidjau. Ah, pozi réserve. Mara, ruko yao. Hamba kabana. Mimi ni nadona. Au ka usiku, mazuki wangu wakaulola, neze shughuli naziono hatru. Mi pvona sa Komori, ya madjilisi nadoamba rikada mina mutwi, zuki wangu, Docteur Mohamed Nassor yakaulola. Ile nabale le gari rakauheya midji ya Himbude ila pia. Nabale wazee wahangu, mzee wahangu, mzee wahangu, mzee Said Ibrahima, mzee wahangu, mzee Othman Ibrahima, na mdjomba Tipati, ribali ya rikauzungusa, emidji ila ngena mbaba hangu mwenye uzaya, mzee Said Abdou, mshahidi, wa hifadhi ya wanike umri mle. Ili de madjilisi, iyo de yaka muhimu swafi. Halafu ndizo hamba, weya djangu fanyo. Sha hamba, iyo de shughuli muhimu. Sha pvala ngapvo mndru yaifanya, yatusoma madjilisi, yapvo iyo tsi kombini. No, ari mkubali ya dahe, ngudo vaye miharuma endjo mala haoni, ola mu, yamba ye Mtsudjini, ola mu Mohoro na. Ngani mdjuo, ngani mdjuo. Manu le wamba ari hava, ari la ada, tsabene itika ho wana. Ari amba kari, ari kano tu hara habari la ada, ari kamra fanya, pvala ngono hale. Ya, mana, pvanu ya da ya kahudi. Ha? Ah, kudeza washiye hadisi. Pvanu hale heli hada ya kahudja yandisa nyandronga. Naam. Halafu ngandzo redjeyi wa nyandronga. Elewa. Kayari mndru yare wa nyandronga, eka hu zingara nyandronga hwende apvo ko valide ko fanya ya ada, elewa. Ewa. Aduwazo ka leo apva hezi, ezilo leo, ngapvaruhao 20 millions na 20 000 euros na 30 na 50 millions na 50 000 euros za shuhuli, mndru afurahishe, mndru. Ima ba wanu wandru kwa tungo utamani djana, twarabu kamili, wakatuka mndru atamani djimbo la 1 euro basi de riali, wandru pia wamzimbiza. Apvo nge, ngapvo tseli wandru wakandza walishiye. Ishe. Kairi ushe mna une seconde. Sha mimi apvo ngamlitamani ha deux centimes. Ha, ishiya baba nini de mahaba, ishiya. Nalole. Ebele, djimbo li tsi nde nasongeza. Tsi nde nasongeza, Azali yakaenda lole, tsi ndapvo yarongoziwa pvanu no wandru wanu yauka nalole, nalawe, shile yandro, efore ya ziya mwadu. Iyo tsi nde mana yaka ufanye mashuhuli. Ah, sha bala kadjafanya mashuhuli. Udjiwane mna djimbwa. Adjuwane. Sha bala kadjafanya shuhuli. Ngono. Ngapvo, donc, halafu ngapvo tsa wanu waka umweziza. Wanu sisa tsi préparer madjimbo, ridjoka ufêter rifurahi ngono. Harumwa ordinateur. Ouais. Sa inu wanu wanese noko piya ngizo prêt, karitsungo ulinda Mngu baraka, yarinike ushindzi ishiliya linu, yaka uswifu bwana harusi. Ala barakatillah. Shiliya. Shiliya inu. Shiliya, iyo nde lini ya Azali. Azali mnafiki, oyi mndru mwendza twabiya mbi, wao waka uzamba randzi hale, raha zinu ze djadja, dengo fikiri sha. We, yo bana kwadja bana. Wamzingiza, ili ridjuwa hwendelea rihure tsi utimizi, ngapvo wamhwezize namna inu. O wandru wamwimiliya Azali ya rauhitswa, watsuamba nungo ishiliya ya mwiso inu. No, wana zikofia. Oda, wana zikofia, oda wakwalawe riba. Tsidjao. Endelea. Ha? Endelea, ha? Ngoshiyo, o wana zikofia, bofu. Oda wambulia. Engwa bofu. Bofu. Engo na suivi pvanu o Wakomori baada e dini iranganyiwa, o ubinadamu uranganyiwa, e ntsi iranganyiwa, apvasa e mila iranganyiwa, engo na suivi o Wakomori kalima indri ridjo timizi kwezi. Oh, iyo. Pvanu mimi nakandza nisuhi Wakomori ndo kana na ritahadhari ritsidungo mshubihi unu wa Asumani. Hakika, hakika. Na ritahadhari ritsidungo, pvanu kandza ndzangalie bo fundi, pvanu tsi nde notabilité pia. Naam, naam. Wala tsi nde mafundi pia. Naam. Inu groupe wasa wanikwa mkate wa ndadjele walao. Sha wallahi na dini ka mwanadamu mfanya ada na mila. Ka mwanadamu mfanya ada na mila. Kadjwe mile, o puzi mba haula. Adjwe henda. Ende arende. Koyo Asumani yeka enda harumwa madjilisi, ya undji harumwa banda lilekeziwao, randzi, lunga tsindzo ambuzi, ipvanu kutsuli pvambapvi. Pvanu dje. Hakika. Bofu. Mimi tsika Komori, yapvo mimi midjo baliya wandru wa baba, ngarendo madjilisini, yeye ngu harumwa madjilisi yala, yapvo ngapvo wo mdji ula le banda la he mndru mtukufu mo mdjini hula, ngalilekeziwao haye, ngapvo wadjo wandru wari wadjo waonesha ula kakadjatilwa sumu. Ye pvala lilo tsoko la riba. Pvala, pvanu wewe dhulma. Pvanu, wandru, pvanu notabilité kwa, ila tsi, wala kwatsi na dhipia. Ila, wala wandru wesa Mwenyezi Mungu ya, rambe na wapvwene shari. Na rambe Mwenyezi Mungu na wapvwene shari, baba na mwanadamu wedjo subilwa. Mwenyezi Mungu aredjeza mndru. Pvanu, bala wo wasubilwa, shaya, ila tsi deheli honnêtement, ngapvo wandru wendji pvoko, wallahi, wanu wambao ila tsi upvendzao yala masahiri, ya. Franchement. No, ula tsi upvendza hao bo fundi, wallahi na Mwenyezi Mungu bila wa rasuli. Ewe mndru wasa wampishia. Yadja yahala. Ngo wendo nde warende, nowe kuna kopishiwa. Eyo idjo kiri. Idjo kiri nupishia bo fundi. Udje ule. Wadzadze wendji waisa walemewa, wamba ukana pvanu ngutsodo ripara. Bo bali tsomola mbandrovi ya mtsolole. Pihe ya bali ya djali. Ngala pvanu ngwa wandru wadja walipvala randzinge. Sabu pvanu kutsidjandza lemba shiyazi. Sabu dja udja, uyo nde hazi yalo niyo. Apvo nge apvo izo hamba, izo kweli pvanu, wandru kwatsudjitarumu, emasahiri ya wakause ze nyongwe pia na zinu tuleibi. We. Hazamba, we. Usimbusa ya uka wanu wa yezo ashiya na pia, kapvatsi udjitarumu. Amdjo hamba hadisi wa fundi mze wahangu. Ze voti zinu zahe madepite. Naam. Apviri tengweni, halafu ngapvo watoto wampara, wamba ukaya, bo mba, ye kutsudja wahela. Ngodjo fasiri ukaka kutsudja wahela. Ngodjo fasiri yapvo. Ilo kalima la shihatru la hahaya. Ye kutsudja wahela, kutsudja wadja waka Asumani. Welewa? Ah, izo kweli. Tsiparishi amba biko. Bahi mze wangu amba ukaya, mi ntsina nkudi. Très bien. Mashallah. Welewa kudjelewa. Yapvo mze wangu we notable. Apvo uli mafa. Untsudja kahonelewa. Mze wangu we notable wa mdji. Wo kapvatsi, wandru haha pia ngwadjuao ze ada mze wangu yafanya. Hauka pvala harumwa ada na mila. Naam. Pvala pvaha mdru mbaba, pvaha mna ikofia, pvaha mfoma mdji, pvaha mdru mdzima. Ngodjuo iyo hau? Amdjuo, amdjuo. Yaani, ngikantsi ha ndrongoo nne, mdru mbaba, mna ikofia, mfoma mdji, mdru mdzima. Naam, naam, naam. Donc, halafu mze wahangu we swara raze daraja zo nne, zo daraja izo. Marhaba. Mngu naresheye, Mngu naresheye. Wahandza he Rabbil Alamin. Allahumma amin. Halafu bo fundi ndo kana mimi tsikandza ntowe waswiya pvanu, watsike mndru djo dunga ze ndrongoo zila baka no hantso andolani. Hakika. Nasi ngaridjo djibiwa ka ngarifurahisho wadzadze aho wandru washe hatru. Hakika. Rifanye turu pvoka wo wadzadze wandru washe hatru ngwadjo lipve dene. Hauka mdzadze yaza habari kadja lipva dene. Hauka mndru ulipva dene hane. Yende makartasi. Mndru ulipva dene hapva djaya. Yende makartasi. 60 000, tsidjila 60 000 ya zigelegele nda raona mapesa pvala. Na riba ne mndru, na pvo mndru ngutsaha, ari mndru ngutsaha yolwa. Ah, bien sûr, bien sûr. Sha wo waswiya nadjo ka nutsa nambe. Wandru washe wa mndrumshe wa Lukumani, ne mndrumshe wa Fatihu. Na tsidjwandza niwambiye ukaya, na wahadisi ndro, bali tsi ndimbe ya halayi tsolise mwana, na wahadisi ndro, na wandru washe hawo, na wapare, na eba na ngamdjofanya zile mbabanyu ya mbabanyu yafanya, au ba na ngamdjofanya izo Ngazidja ifanya. Hakika. Mana karitsu handza le, au tsi nde hali iyo? Hakika, hakika. Ah, au ngapvo mndru yadjo za mwana, le padja lipve ha makaratasi. Non, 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 non. Au ngapvo mndru yadjo za mwana yene, ono mdjini hatru yene, yo henda madjuna 200, madjuna 300, 4, 5. Yo nde yene. Au kabala mndru ngudjivizo mdzadze wahe le bauwa. Au kabala yeye mana ko pandjau, katsina bauwa. Mdzadze tsunda mndru ya msuka, katsina mndru mdzadze ya mandolo tsuiteleso itswani. Na pvo katsusuka uya, ya djirengeza. Ngunelewa, katsusuka djilekeza, sha ngwandzo ya djirende hama mwana wa kenza. Ngena bahati ntsi, ho sha tsudjo mdragi. Hai. Hai, hai, hai. Ha, kubela ngutsaha ndrongo hama nda izo, mdzadze mandolo katsuzistiri bo fundi. Hakika, hakika. Nde namna inu hau, ngono. Ha. Tsi nyangu. Apvo nge ngamwishiyao, ngaridjo henda na ukaza pvanu na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na le shetwani mndru atsubita mangu fanywa ada, itsona madjilisi dja mdopvi na mdopvi. Ba ngaridjo dola pvatsa hali fwe ada ya mdopvi, ontsu djini ne ada ya mdopvi omisudje. Salam tukum. asubuhi leo, mengoni mwe marindine, mina zitsiono masaru maya na walimadji. Ngamwendo ndahuka maradhi ne zibunduki ne masoha. Mbebe raisa wangaria. Désiré kudjatamani ile djimbo ndawe na Waheri na Salma, kamdjatamani Asumani ile djimbo. Mahula ile djimbo. Ngarihezao wandze, ngarimtumiao nishele, nyi wandru mwandzao djo owa kando wanu. Nde mwa bwana harusi. Wadjo nturukiza le dudja lo kufuli, ewa kando wana. Wazaho niwambie ulezi tsi batani. Sha le tswani unosao tsi la mbe ihezao. Umati ngo ubaharao. Wadja wendji masiwani, wanadi montsana ntsani. Ari werenga Ulaya ko dudja kabukufuli, ngaridjo huwala nyama. Wazaho utsilile wawo tsi wahulelao. Wedafine mkomori sha we tsi wa mmidjindze umati ngo hulelao. Ele bora tsile wapvaha nde le bora. Ewa. Ele bora la habari. Waka ndro wana. Bo Asuma. Namremele bora, namremele koti. Namremele koti ele bora la Asumani. Eshuhuli ya Asumani mbili na ira siro wa miche. Namwambiye ukana ba ngamia rumwese sevi umwanza. Mwana habari naye naye, waka ndro wana, waka ndro wana. Ewaka, Asumani naye na habariha. Ngamwona we mahaba hangu damina tonton Asumani. Ngamwona we mahaba hangu damina tonton Asuma. Ewaka ndro wana, wadje wariranganyizize mila ne dini. Asumani ariranganyizize mila ne dini. Wa alaikum salam, Marcel. Ewadja wariranganyizize mila ne dini. Bo Asuma. Edouard Hombe ya Mungu na utowe. Omwendza shonga. Owahulisao, iyo sumu, ishahula shahala, washila, ndawe ne mwaziye, mwazimbeze mbane marwayi. Wandru wahula wa duniani ha upesi. Wadja wendji masiwani, wanadi montsana ntsani. Ari werenga Ulaya ko dudja kabukufuli, ngaridjo huwala nyama. Ewaka ndro wana. Na waponesha risha Asumani. Wazaho utsilile wawo tsi wahulelao. Wedafine mkomori. Ngaridjo wona ndo tsamu wapvendzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh wa shukran.